Biblia gɔmesese nyuitɔ. Biblia me dzodzro hena egɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna wònye le edzi yim le RTGVA alo Radio Télévision GVA ƒe didiƒenukpɔmɔa dzi. Ɖe nète ŋu dzroa wò Biblia mea? Eye nu si xlẽm nèle ɖe, ɖe nèle egɔme sem nyuiea? Ne ehiã be yeali ke le Biblia sɔsrɔ̃ me eye yeanya nu ku ɖe mawunya ƒe gɔmesese ŋuti, vevietɔ hena wò kelili le xɔse me kple subɔsubɔ mea, ekem wɔ ɖesiaɖe nàkpɔ gome le ɣeyiɣi tɔxɛ sia si dzi woda ŋkɔ ɖo be Biblia gɔmesese nyuitɔ la me. Mawu ƒe amesiamina siwo ɖu tu na Biblia eye wose egɔme nyuie wosrɔ̃ nu ku ɖe eŋuti, woafia nu mí le eme eye woaɖo míaƒe biabiawo ŋuti. Biblia gɔmesese nyuitɔ enye wɔna si mada wò ƒu gbeɖe o le RTGVA ƒe didiƒenukpɔmɔ̃a dzi. Miaƒe subɔla Asigli Josaphat ye anɔ amekpekpewo xɔm na mi le Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me. Mawu nayra wò nugɔmesese. Míawoe zɔ va Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe ɣeyiɣi tɔxɛ sia me le RTGVA ƒe didiƒenukpɔmɔ̃a dzi. Edo dzidzɔ na mí geɖe be miegakplɔ mí ɖo eye miaga anɔ mía ŋuti le egbe ƒe ɖoɖo sia me ale be to Mawu ƒe Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe kpekpeɖeŋu me, gɔmesese nyuitɔ nasu mía si. Míawo katã míenya be wɔna sia ƒe tanyae nye Biblia gɔmesese nyuitɔ, eye nu siwo katã míegblɔna le wɔna sia me la, Biblia dzi wotui ɖo, ya mee woɖena eƒe nunyiame ya nyo na amegbetɔ ƒe luʋɔ, vevietɔ Kristotɔ ƒe akpa dzi. Míagblɔ ko be, Mawu neyra mi, eye wòayra nye amekpekpe siwo hã Mawu zãna Gbɔgbɔ Kɔkɔe wɔa dɔ kple wo ale be gɔmeɖeɖe yi hiã ete ŋu sua mía si. Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna mígade tome alea eye mayi ɖe nye ame kpekpeawo, nye dɔwɔha yiwo kpena ɖe ŋutinye be wɔna sia te ŋu dea bliboa, magogo. Osɔfo na ku gbewoe zɔ. Yo, Frère Josaphat, aƒemetɔ. Ole. Ɖeviwo ɖe. Wo dɔ. Metsɔ mi nɛ o. Etsɔ. Leke, meka ɖe edzi be ame sia ame fɔ. Wofɔ keŋ, logo ƒe ŋtɔ do gbe na mi. Akpe. Aƒenɔnye kple viwo katã. Mawu neyra mi. Osɔfo sia bi. Metɔ nɔ. Leke, aƒea me. Ole. Ɖeviawo. Wo dɔ. Meka ɖe edzi be ame sia ame fɔ nyuie le agɔkpanu. Wodo gbe na mi katã. Yo. Hamea do gbe na mi. Míeda akpe. Eyo, ke ma ne mímahe ɖe megbe o la, míatsɔ mɔnukpɔkpɔ na Osɔfo Sebi be wòagblẽ mí ɖe Aƒetɔ ƒe asi me. Le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, ame si nye gɔmedzedze, dziyinu kple nuwuwu ƒe Mawu, ame si si me míaƒe agbe kple míaƒe nu sia nu le la, míetsɔ wɔnawo gblẽ ɖe asiwò me. Míɖe kuku na wò to Viwò Yesu Kristo dzi bena nàkpe ɖe mía ŋuti be edɔa nayi dɔ dzi le mía Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Eyo, didiƒe nukpɔlawo, Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna mee mieva. Edo dzidzɔ na mí be miawo hã miele gome kpɔm le eme. Ke mímahe ɖe megbe o, míade egbe, egbe ƒe tanya tome. Tanya hã le vevie eye wòakpe ɖe ame geɖe ŋu be afii nye woƒe gbagbãƒe Le go aɖe me na gbea la, woate ŋu a, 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 aɖɔe ɖo, woate ŋu awɔ dɔ tso eŋuti be Mawu ƒe gbɔgbɔ akpe ɖe mía ŋuti be míaƒe, mía gbɔ nanyo le goawo katã me. Tanya le gbɔgblɔm be L'éducation des enfants, ʋegbe me míagblɔ be hehenana ɖeviwo. L'éducation des enfants, hehenana ɖeviwo. Ẽ, menye le nu ƒo ge gbea o. Elabe nye dɔwɔha yiwo le ŋunyea, míada akpe na Mawu be woƒe nuɖuɖu alo woƒe agba me ye ma míele. Magblɔe nenema. Ta woaku me ne mí, aɖe eme ne mí nyuie. Ta nyemaxe ɖe megbe o, magogo pastɔ Nakugbe. Matsɔ nyatia da ɖe egbɔ. Abe ale míewɔnɛ kokoko la, míeɖea egɔme gbã ale be nyati ŋu dɔ míawɔ dɔ tsoa, eme nakɔ na amewo. Wogblɔna be éducation le Fransegbe me la, éducation le ƒegbe me wogblɔna hehenana. Aleke míate ŋu ase egɔme ɖo, Osɔfo? Akpe. Míeda akpe na Mawu le mɔnukpɔkpɔ nyui ya ta. Míeda akpe na míame amegãwo tsã eye woɖe mɔ be mía. Dɔtsɔla sɔeyawo tsã mianɔ mɔ ya nu vam anɔ asi trɔ ɖe ŋuti. Ah, akpe ne Mawu le ɖe sia ɖe ta. Amen. Hehe nana ɖeviwo le eʋegbe tia nu le watigbe akpla me. Kpakpla. Hehe nana ɖoa ne mi gblɔ be éducation a elɔ nuwo ɖe me ŋutɔ. Nua gblɔe godo kpoa ye nye nu sia nu yi ke ye wowɔna tso na amegbetɔ ŋuti bena wòato le yeƒe bome tsitsi me nɔnɔme ava amenyenye ŋutɔŋutɔ la ɖo me alo woahe dzo le nu manyamanya me wòava nunya gbɔ, woahe dzo le manya me bene wòava sidzedze gbɔ. Woahe nana ye nye nu sia nu yi ke dzila ɖe alo amegã xoxo ɖe le wɔwɔm le ɖevi ɖe ŋuti kaka bena ne tsɔ nyitsɔa yi tsã ne va ɖo amenyahewi la wòade blibo. Eye ne ɖo ame domea woagblɔ be ame ya exɔ hehe, exɔ kpakpla, ame ya edo ame dzi. Nunyala ɖe yɔna be Emmanuel Kant ebena ça vise à sortir l'humain de l'animalité. Ahan. Be hehe nana wɔe be amegbetɔ ŋutɔ le yi me dzɔdzɔme nua ne womehe oa ele labonu. Vɔ ne wohe wokplea woɖe dzo le lã nuwɔwɔ me tsɔ va amegbetɔ nyenye ƒe bonu. Ne míaɖe gɔme godoa nene me kpɔe ma. Kema efia be ne wodzi amegbetɔ la, wodzi ame ko ye wogblẽe ɖi nenema, wogblẽe ɖe afi aɖe ame aɖeke mele gbɔ ƒoa nu kpli wɔna yi kple keme kpli o ko eya ŋutɔ le teƒe ma. Ne wova kplɔe va ame dome la, eƒe nɔnɔme ato vovo. Etona vo kura, etona vo. Ekpɔ titia ɖe woawoe nya ɖeviwo me hehe me nya ŋutɔ. Ahɛn eye kɔko gba le gbegbe. Kɔsiɖe me mi le dzedzegbe kura egba le duta yi gbe le ɖeviwo hehe me nya ma me. Etsɔe ne le anya nya bu ɖo le gbɔ ne ma gblẽ. Ɔzɔ wo sia bi. Etsɔe ne. Metɔ ɖe mi la. Me va gbɔ. Ayo mi da akpe. Abe ale mi wɔe ne koko nene. Efonya da akpe na mía tatɔwo ame yiwo ɖea mɔ na mi ga sia game. Akpe kaka nyateƒe ele agbagba nyateƒe ehehe nana ɖevi la le ʋegbe gãtɔ nu le aŋlɔgbe me nu la wogblɔ be womla amea woamla amea ɖe nɔnɔme ɖe nu akplɔ amea da ɖe teƒe aɖe yi ke ne ɖoa ye tsa aɖo ɖoƒe nyuitɔ. Evɔ eye ne Fransegbe gblɔ be éduquer, c'est former alo woatrɔ asi ɖe nua ŋuti be wòazu nanea magblɔe gbadza le be si ba le kɔ gblɔe fia ne be ɖeviwo dɔwɔlawo mi nye gã nyateƒea mi le dɔa me ko mi le tso ƒe 30wo ya na ɖeviwo be domaine ɖeɖia nyateƒea miana kpɔɖeŋu si me be ɖevi hehe le si ba le ke kɔ ame ɖe la nya si ma adze agbagba awɔ fondation le afi ɖe alo wɔ xɔmɔnu kpui da ɖe koa eye ko mekpɔ ƒu ha ɖe ko gbɔ ɖe va ɖe afɔ dzi ye gbɔa ƒe afɔ tsi dzi alo amegbetɔ ƒe afɔ tsi dzia nenema wònye na ɖeviwo be hehe be ne womla woamla ɖevia ɖe nɔnɔme ɖe nu be wòatsi eme da ɖe yi ke tsɔe yi be kugbe. Amule. Amule zi ɖeka va tsɔ ɖe be kugbe ye míate ŋu atsɔ ana kpɔɖeŋu tsɔ kpe míafo atɔ. Ke hehe nana alo ɖeviwo mamla ya gblɔm míele ɖe ne míalé ŋku ɖe egbe xexea me ŋuti le amegbetɔwo ƒe zɔɖeɖe nu amegbetɔwo ƒe agbenɔnɔ mea ne ekpɔ ame ya eƒe nɔnɔme eƒe zɔzɔme la eɖee fia be anɔ kpɔm le eme be ame ya ƒe nuwɔna eto vo na ame ya tɔ eto vo na ame ya tɔ ɖevi ya ƒe nɔnɔme eƒe zɔzɔme kple eƒe nuƒome eto vovo na ɖevi ya tɔ to vovo na ame yi tɔ eye wòto vovo keŋ efia be ame sia ame mlana ɖevia ɖe ya ŋutɔ ƒe asi dzi alo eƒe nukpɔkpɔ nu eƒe alɔnu hɛn ke ne mía atsɔe va biabia ƒe akpa dzia ke vevienyenye aɖe le hehe nana alo ɖeviwo mamla ya si vevienyenye wa miate ŋu aɖe ɖe go na mía aleke wòva va na ame be ale pasɔ sia bi mla via ava to vovo le go aɖewo me tso ale yi me mla vi nye alo ale pasɔ nakugbe mla via gbɔ meka ɖe dzi be emawo katã li voa le toa me le dodome la vevienyenye tɔxɛ aɖe le eme miate ŋu aɖe ɖe go na mí. Nyateƒe tɔgbe tsitsitsitsi tɔgbe gã Salomo. Ƒe lododowo ƒe agbalẽ tabla vɔvɔ kpukpui adea yi nye mía ɖeviwo kplɔlawo katã ƒe base gãtɔa. Togbɔ be bubu le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia me vɔa, eyi le asitsɔɖoƒe ne mi kaba mi tsɔna gbãtɔe yi ma be mla ɖevi ɖe emɔ si wòato la ŋu, ne eva tsi la, mate ɖa le edzi o. Enya nu yi nye vodada eye nekpɔ nua nyateƒe le kpɔe dzesi nyateƒe nyateƒe nekpɔe dzesi nyateƒea. Míaƒe mamla yiwo mítsɔ mla ɖevia, mi metsɔna Biblia mla ɖeviwo. Ne ɖe mi mla ɖeviwo le mɔ Mawu tɔ dzi la, kafla mado frasegbe la nɔ universel. Xexea me katã la, ala kpɔ be hehe ɖeka ƒomevi koe li nyawo. Xexea me katã la kpɔe be hehe ƒomevi ɖeka koe li. Eye eya ke le gbɔnye la woakpɔ le egbɔ. Elabena ne wotsɔ kpukpui ɖeka he vinye, metsɔ le hem, ye tsa tsɔ kpukpui mele he eƒe via, akpɔ be agbenɔnɔ ɖeka la nɔ mía si. Vɔ yi wònye be mi ɖe tsɔ Biblia da ɖe akpa ɖeka, ye ame sia ame le eƒe vi he le ye ŋutɔ ƒe susu nu, eƒe nɔnɔme nu la, ke Kofi kple Kɔmla mesɔ o ɖe. Ye na ye ɖeviawo ƒe nɔnɔme va le vovototo. Ye mate ŋu atsɔ agblɔ. Eyo, Pastor Nakugbe. Wò asixɔxɔ alo vevienyenye ele hehe nana tsi ŋutɔ. Kafla míame tsitɔ yawo ne le fia, ne ɖewo memla mí tso ɖevi me oa, míama gbe ma ɖo ta. Kaka míava ale tsi avu ɖaa, ava nɔ fia na amewo be ŋkume kpɔm o. Ɖoa mía hatsi ɖewo li ne ekpɔ via nublanui la wɔ. Ne naɖe dzɔ vi tukui ɖe kpo le aƒe ye mi yi mekpɔ hanyetiwo kaka mekpɔ be mamla tso ɖevi me gbɔ o tso ye meto vo na wo. Ahɛn. Donc míagblɔ be ɖevi hehe tso ɖevi mea exɔ asi nu vevi wònyi be ɖevia metsɔ me ne wòate ŋu ɖo ta, ne wòava nye ame adɔ ame dzi, ne wòate ŋu va nye hadomegbenɔla me viɖe, ela ɖe vi ne ƒomea loo. Vɔa hadomegbenɔnɔ tsã ela ɖe vi ne ye ŋutɔ tsã, ela ɖe vi ne fi yi wòle. Ne míatsɔe va dzilawoe nye gomekpɔla nyuitɔ kekeake le ɖevi me hehe nana me. Ta ɖevi hehea asixɔxɔ le esi ŋutɔ, e be important, asixɔxɔ le esi ale gbegbe elabena wowɔ ɖevia, womlãe. Ahɛn, pastor sia bi me nyagbea ŋutɔe ba. Womlã ɖevia ɖo ɖe bena yi etsɔme la nenyi ame tsɔ ɖu ne wòate nɔ me. Eye woaɖe nu yi menye nu nyui o ɖa le eme, atsɔ nu nyuiwo aƒã ɖe eme, susu nyuiwo, agbenɔnɔ nyuiwo, afɔɖeɖe nyuiwo, enudoamedziwo ɖe emea, ye la wɔe be woagblɔ be vevenyenye le esi ŋutɔ. Ne mi mewɔe nenema o koa, ke ɖevia metsɔ mea, egblẽ. Ne va zu ame tsitsi tsã, ava nye ame bodometɔ. Anye ame yi ke eda ƒu. Akpe. Ne le alea ɖe, ne míaƒo nu tso hehenana ŋutia, efia be dzilawo ƒe gomekpɔkpɔ le eme enye akpa gãtɔ. Elabe woawoe ana hehe ye ɖevia axɔ hehe ma ye wonɛ ale be wòatsɔ azɔ le agbe me. Edziedzi míekpɔna le míaƒe ƒomewo me be ne wodzi ɖevia, ne èlé ŋku ɖe dzila aɖewo ŋua, ne wodzi ɖevia, womelɔ̃a gbea nya ne ɖevia le gɔmedzedze o. Woazi kpi anɔ ɖevia kpɔm wòanɔ eƒe nɔnɔmewo ɖem ɖe go. Va se ɖe ɣeyiɣi aɖewo nàkpɔ wova dze nyanyra dee, wova dze aƒadede kple tɔtɔewo vɔa, medi be míahe dzila aɖe ƒe susu ava. Nenye be ɖe menya ŋuti o lo, vɔ medi be miakɔ eme nam. Pastor naku gbe, nakɔ nya ya me nam. Menya be pastor sia bia ƒo ɖe edzi be, ɣekaɣi tututututututue ɖevi ƒe hehenana ƒe mamla dzea gɔme le eƒe agbe me? Enya akpe. Mebe nya ŋutɔ biabiawo aɖo la nɔ anyi ne pastor sia bi ke ava gbɔnye. Vɔa, Ne nɔ gbɔgbɔ la, magli ɖe, magli na nyɔe la, ɖoa ewo la, wobe ɖe, etsi ne nɔ tsitɔ nu be ne nɔ betɔ. Ehe, yi me do mɛ ne. Ke wodona lo le mía gbɔ be gbedze. Ɖeɖi ɖe gblɔ nene be ne le mumua ye wo nyana xana. Nene gbedze gblɔe ma. Ta ɖevi hehea azã mele si be ɖevia la va ɖo ƒe ɖe vɔ hafi woatɔ hehea ela gblẽ. Tso kaka gɛme kpo ye wogbe kɔe ɖi kpo be ŋea eme trɔtrɔ me. Asitrɔtrɔ le ŋuti, ele alɔgo lé nɛ, ele kisi nɛ, ele kɔe ɖe akɔnu, ele kɔe le nanyi, ele mlame ma, ele mlam. Ke ɖevia tɔ la va srɔ̃ anyinɔnɔ ŋutɔ tsã, ava dze tata, ele mlam le mɔ ɖe dzi. Ne woayɔe ko wòakpɔ ame gbɔ, ako nu ado amea, etso dzilawo gbɔ. Ɛhɛn, woava va wɔ ɖevia kaka be ne ame ɖe wɔ ɖeke kpoa wòate ɖo ŋu. Ne mete le nuƒo ƒom o tsã, woanya be o, ele gbese lo, ele samegbe lo, ele dzesinua lo, o melɔna ame ɖeke xɔ nɛ o lo. Etso kaka ɖevi me ke. Ta eƒe ɖeke meli o. Ɖoa Biblia nu yi mi xlẽ le lododo ta 22. Kpukpui ade mea. Kpukpui ade mea be mlã ɖevi gɛme wònyi ɖevia mlɛ ɖe mɔa dzi be ne va le tsitsi ma magate ɖa le dzi o. Vɔ eta 3 kpukpui gbã le gbɔgblɔ vinye megaŋlɔ nye nufiame be o eye wò dzi ne dzra nye sededewo ɖo elabena woahe wò agbenɔnɔ ahe agbenɔnɔ didi ƒe nyuiwo kple eƒe nyuiwo kple nufiafia vɛ na wò kpaŋkpaŋ. Kpam. Ekpɔa? Le kpukpui 21 mea, ele gbɔgblɔm bena vinye megagbe Yehowa ƒe amehehe o, eƒe mokaname megaɖu dzi na wò o. Ta eɖevia tso kaka gɛme kpo wokɔe ɖi koa ye woɖo la nɔ kplam. Mebe ƒe ɖe li ava ɖo hafia, ne be ne va ɖo ƒe ma, ne atsi ƒu xa meganya na dzɔ na o. Ta tso ɖevi me ke, Tso ɖevi me. vidzẽ me ke, Akpe. Osɔfo Zevi. Yɔ, ele mebe ɖi, me pasɔ ya, eɖo inspiration, ele srɔ̃ nu. Eka, míagblɔ be ɖewohĩ míawo mi le domaine me ta, míaƒe, míawo le kpɔɖeŋu me fia, ɖeviwo ƒe dɔa to Mawu ƒe amenuveve mea, ŋtsɔ le wòaga yi ke gbɔnɔ fifia, medza va yi fia nu le fi ma. Nye ame wɔe be j'ai commencé à la base, tso depuis la grossesse. Fifia mi le éducation des enfants depuis la grossesse. Tso ke yi wònye Yi fu ke le ma ame ɖe fu me. nye fu, efu va koa, Wòkɔ le dɔme mietɔ hehenana fua. Miakpɔ be mía tɔgbewo tsã, mía tɔwo tsã kafla ne nyɔnu fɔ fua, wonɔna nu xlɔ̃me nya geɖewo na me. Be ŋgba mlɔ anyi ɖe aleke kple fua, ŋgba wɔ aleke kple fua, megaɖu nu yi le fua dzi o, megayi kple yi le fua dzi o. Ne amea va do dziku tsã la, mi gblɔ be ŋgba do dziku le fua dzi o. Kple susu be nugbagbe yi ke le ƒodo me la, esea nu, ekpɔa nu, eɖua nu, enua nu. Eta mía mi gblɔ be hehe la ate dze gɔme tso fu ƒodoa dzi. Yes. Woadzi tsɔtsi ha kpli, woada asi ɖe ƒodoa dzi, adzi tsɔtsi ha kpli. Ekpɔna dzidzɔ la. Adzi tsɔtsi ha kpli, Mewɔe kpɔ. akpɔ dzidzɔ kpli. Eye srɔ̃ ƒe fu ƒodoa kpɔ dzidzɔ ɖe eŋuti, do gbe ɖa ɖe ta. Woado gbe ɖa fu ƒodoa tsa ta. Eye ne wole culte familiale wɔ, ƒome gbedodoɖa wɔ ma, fua tsa ƒe présence a, yi tsa nana anyi, Exɔ ne me. wose nu sia nu. Ye ta ne kafla nyɔnua le violent, nyɔnua sesẽ akpa wɔna tukara sugbɔ le ƒoa nu ada kple tɔwoa, ne wova dzi ɖeviawo gblɔna be eɖi nɔa, aleke nɔa vɔ̃ɖi ɖoa, tete nenema ye tsa vɔ̃ɖi ɖo. Ke míakpɔ be tso kaka ƒuƒoƒo dome ke koa, esi be aleke grand frère gblɔ fia nene, belele, hehe, mamla kple tɔmɔ kple fu ƒodoa kple ɖeviwo tso ɖevi me ke la, ekpena ɖevia ŋuti be ne va tsia, edena dzi. Vɔ nenye be woagblẽ ɖevi ɖe ko ame ɖe ƒuƒodo ke koa, metsɔ ɖeke le eme o. Ekɔ kaka ŋutsu la xlã kɔ ɖe ƒuƒodo ne nyɔnua kple tɔmɔa, ɖevi mawo ŋutɔ tsã no va dzia. Cassius Clay. Ɖevi mawo ŋutɔa, tagbɔ va sesẽna na wo vie. Wonɔ amegbetɔ dome kple tukaɖawɔ sugbɔ. Tukaɖawɔ sugbɔ. Wonɔna amegbetɔ dome kple tukaɖawɔ. Woazu dzɔbri le gbɔa me. Eye tsɔ yi dzi nu yi na wòhiã koko be ɖevi hehe la tso ɖevi me kea, enye be le míaƒe gbe ƒe ŋkekea mea, enuwo sugbɔ. Enuwo bɔ. Eye mebe tɔgbevinye ƒe eve, nye ame tu portable ya ŋtsɔ tu ŋkume nɛ kekeŋ. Si gbe be, wotsɔe da ɖe eko be axɔe ko mekɔ nɛ yibɔ nenea. Ke ɖevi ya zi asi ɖe axa le fia. Ya. Eye wòzi asi le exa dzi le fia koa, eli asi ŋkume nɛ. Mele kpɔm, eli asi ŋkume nɛ. Ko ege le galerie me. Koa, Eɖo me vɔ kɔa, ege ɖe vidéo me, ekpɔ vidéo ʋu ko etrɔ tui, etrɔ dzo va yi ɖe nuka image wo me, le défilé image wo me mia bɔ ɖe kpoo me le kpɔ kaka ko wɔe vɔ kakaka kɔa, ekoe ŋutɔ gba ɖiɖi va ko etui te kɔa, eko tsɔ da ɖe kplɔ dzi nam dzaa. Ɖeviwo ƒe portable zazã. Internet viwo ke. Ame le ƒodo wole dzesi le ŋgbe kpɔm na ɖe. Mebe ɖe. Evɔvɔ ko ɖo me be a ke ne ame ɖe adzi vi da ɖe fia gblɔ be ne su xɔ ƒe 6, ƒe 7, ƒe 4 hafi yeakplea. Evɔ. Metsi o vɔ nu yiwo ŋutɔ mekpɔ nya le portable ŋuti o la. Ya nye. Aɖe ɖe go na wo. Yes. Ta míagblɔ ko be tso keke ƒodome. Ƒodome ke. Ye wòadze egɔme. Egɔme ɖo. Nyɔnu aɖe gblẽ via ɖi. Eye wògblẽ via ɖi kɔa, edzo. Ame aɖe va kɔ ɖevia kpɔ. Vɔ ɖevia efana vi. Wa nu kawo kɔ va lé nyɔnua ye wokɔ va nya be nyɔnua evia ya mo va do srɔ̃ ɖeka bu anya amea ƒe vi o. Vivi ɖe ŋeŋe ko wònye vɔa, wokpɔ be ne wodze musique ƒoƒo, musique ƒomevi aɖe eye woƒona le zãɖakawo mea, ne wodze ƒoƒo kpɔa, evɔ akpɔ be ɖevia zi ɖoɖoe, adze nukoko. Vɔ ne wonya tsi koa, Avi dzɔ. Avi kpa. Egome foe. Le kpɔnua ɖa. Ye wova kuna wo ɖevia enɔa anye le dɔ wɔm le zãɖaka ya me. Wova ku me kaka wova yi ke ɖe nyɔnua ŋuti. Ta ene yina dzila ɖe be esiawo katã ne le wɔm la ɖevia esena ɖe sia ɖe. Egena ɖe gbɔ ya boŋ gasene kɔwu enɔna amplifier le gbɔ kɔwu míawo míagbɔ afi. Míeƒo nu fifi la ku ɖe hehe nana le Kristo me ƒe akpa dzi ŋuti. Biabia ɖe le me makɔ gblẽ ɖe mia gbɔ. Egbe ne míeyi ɖe sɔleme eye míelé ŋku ɖe mía viwo ŋua, le ɖeviwo ƒe sɔlemea, míakpɔ be ɖevia ɖewo ƒe nɔnɔme medzena fia to o. Akpɔ be woléna ameƒoti ɖe wo ŋu edziedzi be miva nɔ anyi, miwɔ yi, miwɔ yi, miwɔ yi. Osɔfo, ɖe egbe ƒe ŋkeke me mía dzilawo abe Kristotɔwo ene, ɖe míete ŋu le hehe nana yi dze le Kristo me na mía viwo le mía gbɔ le aƒeme gbã hafi míabe míava va sɔleme ƒe akpa dzi, ɖeviwo ƒe nufialawo va wɔ wo tɔ ɖe, ɖe mía dzilawo míete ŋu le hehe Kristo me ƒe hehea nam tutututua? Ne míele nam ɖe, nu ka tae mía viwo ava agava nɔ nɔnɔme aɖewo ɖem ɖe go le woƒe nusrɔ̃ƒe alo le hamea me eye míanɔ kpɔkpɔm kple ŋku? Ok, yo, mído taflatse ɖe nya ma ta be mí medzi be míagblɔe adze agɔ ɖe ame ɖeke dzi o. Vɔa míagblɔ be egbe be nuɖuɖu kple nunonoa eɖe fu be woate ŋu kpla ɖevi eye ƒe lãme nate ŋu bɔbɔ. Eyi me nɔ Amerika ne ŋdi ke eye ɖeviwo le alɔ̃ dɔ kaka no fɔ ŋdia, ezu agba. Ɖeviawo lélé zu agba. Na eyina asime alo le dogo be aɖo tre aɖo metro le ava kpɔ le afi ɖe be wodo awu ne ɖeviawo si be be wowɔ awu, wotrɔ wɔ eka le megbe dome vi nɔ ala lé ɖe asi hafi ɖevia nɔ sɔsɔ. Si gba vuvi nene, ne menye nenea, ɖevia te va yi dzo dze metro ƒe dome fa alo adzo ali ati fa ɖe nu siwo le ɖu kple nu yiwo no. Meva dze kpɔkpɔ be nuɖuɖu nunono ya tɔgbe la, eva dze Afrika tsa vava be ɖevi egbe veviwo la, agbe va le sese, egla sese, ɖevi ƒe 3 ƒe gla sese le nya sese bia dzi la. Ɖevi wluwluwluwo ƒe nuƒoƒoa, le ɖo vɔvɔ, woƒe nuwɔna le ɖo vɔvɔ. Ati ɖe la te nɔ aƒeme ne mi fifia, nye me le vɔvɔ, nye ma te li ati ma. Ɖevi la te dzo ali ati ma, atsɔ abɔ aku atia, atrɔ ta ɖe anyi. Ye le wòle anɔ wli do. Ekuku be. Edza va tɔ kɔ anyi ne ŋutɔ ɖe tome ko dze gla ko dada papa o ya rien ndeke mele fi o ndeke o. Le ma me ta ɖeviwo dze gbegblẽ. Eve goa yi babia me be ade nu babia ɖe me na ma kloea. Enu yi na ɖeviwo kpɔkplɔ egbe esese nye eyi ame aɖe menya be nuɖuɖu ate ŋu na ɖevia la sese o. Nunono, abuidodo ana ɖeviwo la te sese gbe oa. Ye wo négligé ye wo wɔ akuvi aɖe etɔ ŋutia. Wɔ akuvi aɖe tɔ ŋutia. Egbe ƒoƒo. Egbe be ya yi ma ƒo. Elabe wobe gbe wo ŋgba ƒo viwo ta. Wobe gbe ŋgba ƒo viwo ta. Ye wo gbe tɔ ƒoƒo koa, agbe mawo ɖeɖe ya wo dza va lɔ tsɔ va da ɖe tsɔtsi me. Fi ye tsɔtsi dze gbegblẽ ɖo ya. Agbe barabara, agbe tsaka wlu, aglãdzedze, ame mabumabu kple tɔ ma, wolɔ va ɖo tsɔtsi me. Ye míanɔwo alo míafowo, ame ɖeka wò ɖeka me te le kpla ɖevi wɔme etɔ̃ wɔme ene le aƒe me mele kpa wɔm oa, ye woatsɔ moniteur ɖeka eve tɔ̃wo akɔ va da ɖe ɖevi alafa eve. Alafa eve alo alafa atɔ̃ gbɔ. Ye wobe groupe A, groupe B, nuka nukawo mi ŋutɔ mi yɔna le míaƒe groupeawo me. Nua te kpe dzi o. Etsɔ le dzi ŋtsɔ, kɔsrɛ le dzi ŋtsɔ, etsɔ kple le dzi kɔsrɛ le ŋtsɔ koa la, nuka ils grandissent de jour en jour dans des mauvaises qualités, mauvais caractère. Ele dzidzi ɖe dzi gbe sia gbe, gbe sia gbe, gbe sia gbe kaka koa, míaƒe tsɔtsiwo me koa, hehe nana ya ŋutɔtɔ nana ame le tsɔtsi xɔ me, ele bubum vivivivi. Elabe ɖeviwo le sese wu tsitsawo. Wo sese wu dzilawo le aƒe me, gake va sese wu tsitsawo le tsɔtsi xɔ me koa, ela ɖe fu. Numa yi na me di be mate asi dzi na ƒo nuƒo didi vi ɖe be nene nua dzɔ tso me yi ɖe keka su sia ma be nuɖuɖu kple nunono yiwo ke dze gɔme va la, gaɖo mi mía me gblɔ na be atike kuiviwo parce que ya woƒe nuɖuɖu, woƒe nunono yiwo gbe ƒe ŋkeke me atike kple nuwoa ewɔ dɔ le wo dzi. Ewɔ dɔ ɖe wo dzi be wosese wu na mamla. Metɔ ɖe fi ma gbɔ. Ɖewohĩ meƒo nu didi, ɖewohĩ vegɔa nya. Oh, sɔfo na ƒo. Agbadze nye wu tsa. Oh, Elabe nye wu. Inspiration le dɔwɔwɔ me. Ne ele biabiam be le tsɔtsi egbea ɖe hehe nana ɖe eli tutu ma, nyama gblɔ be ɛn. Il y a une bonne éducation, des bons modules. Hehe nana me nufiafiawo le. Amewo tsã woli woxɔ tutu ɖo le ŋuti eye Mawu tsã yɔ wo tsɔ dzi na wo tsɔ nɔnɔme nyuitɔ na wo be woate wɔna ɖeke ƒe medɔ le miame tsɔtsiwo me o. Ne ekpɔ tsɔtsiwo me ɖeviwo ma encadreur kple me moniteur Mawu na wo lo. Eɖo agbe ɖeka nye ŋutɔ mewɔ minti ame atɔ le fi ma eba ame eve yawo kaka. Nyɔnuawo nyɔ ɖeviwo me kplɔla nyɔnue va gblɔ be pastor ne wowɔ nenea ne mi kpa nyɔnuwo la lɔ ɖeviwo va kɔ ɖe dzo le bureau ta nye ma wɔ ble o ɖo anya ni me kpe dzo kake be awɔ kpa ya me xlã tsi ɖo ya mɔ ya va me he to ne ya nani mɔ va kpa me he ye kpo va gblɔ yewo me wɔ ne nenema o me nene yewo wɔ ne ɖo anya ni me kpe dzo wa me dze se me le wo gbɔ ma o. O keke yi fiahawo gbɔ ŋutɔ tsa ye. Mi bu le gbɔ nye. Míate lé o, míalé o faa. Mi le o le kɔ ne mi wɔe mi dzo le kɔ wɔe. Míalé o la, míalé o la. Nɔnɔme mi lé nya ɖe ele kɔ ne mi la ɖeviwo me hehe le tsɔtsi me ya ele be nufiafia nyuitɔ li, ɖoɖo nyuitɔwo li ye ma ɖeviwo me kplɔla ŋutɔ gblɔ fifi be yewo wɔe kaka yewo ma groupe groupewo be yewo ne xɔ ƒe eve ƒe tɔa wo la nɔ vo tso ƒe ene tsɔ yi ƒe adea wo le vo tso ƒe adre yi ƒe asiekea wo le vo ke wo dadawo ku fofowo tsã yi ƒe wuievewoa woatsã wo le Wo le vo. Wowɔe kple susu be asi ne te nɔ wo ŋuti enufiafiawo tsã nanɔ wo ma lɔ tsɔƒe eye ɖeke woawɔe ɖo eye wo ne le aba dzi wolɔ zuwo kɔ ɖe wo gbɔ le gbegblẽnuwo kɔ ɖe wo gbɔ woanɔ asi trɔ le wo ŋuti. Vɔ nu yi me do tsa na ame ɖeka yi ke dzatravi ɖe le wo dome be yeaɖa ɖiɖɔ kpa adziɖɔɖɔtɔ dza nɔ si ame 20 ene. Wo nɔnɔ yome nɛ dona. Ekpɔa nenye be nu yi ame ɖe gbe wɔ kpo si gbe be eyae nye capitaine tɔgbe ɖe be yeawɔ kpa woa katã wole nenema nu wɔ. Ne nye miaƒe gbe ma. Ne me lé ŋku ɖe nua tsi kaka be fika yi mi le koŋ ye ma gblɔ pastor le be etso aƒeme ahɛn aƒeme ŋutɔ nua tso ke va ɖo tsɔtsia. Nenye be le aƒeme dzila mete le kpla via o, mete le gbenya nɛ o, mete le mlɛ o, mete le he to nɛ o, ye wova ɖo ye metɔwo domea ye dza va gblẽ ku ne kpɔtɔe Ŋutɔ, keke. Ahɛn vɔ nya ma gblɔ be Biblia mi ma dza atasi o ebe ɖe le ŋkeke mamlɛawo me la nene nuwo la va nɔ ɖeviwo ŋutɔ tsa woadze aglã ɖe Wo dzilawo ŋuti. Woanyi eto maɖolawo, dzilawo. Enumaselawo, womadzi be yewoabɔbɔ. Va Paulo yi ke ne le nya gblɔm ne Timotea le gbɔgblɔ nɛ be wò ya la To vovo la. To vo le wo dome. Ate ɖa le wo gbɔ. Te ɖa le wo gbɔ ɖoa enya fi yi ke ne xɔ nusɔsrɔ̃ tso. Ɖeke mamawo fiɔ nu wa le ŋɔŋlɔ kɔkɔea mea enye exɔe tsã ta nɔ agbe le nu ŋgba ɖi ame mawo nene míagblɔ vɔ ne mía dzilawo ya ɖe ɖevi Samuel ɖe me Eli ma ƒe me kpo nɔ ne míkpɔ Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta vea Biblia be nunɔla gãmeviwo va dzatra nu va le nu mawɔmawɔ wɔm gbevu wɔ ɖekawo le gbolo wɔ le ahasi wɔ wo ɖekawo le fifi le Mawu ma ƒea me va aƒe ma me kpo Samuel tsa le Eye wòle. Eto voe. To. Ɖoa Elkana kple Ana wa wo kplɔe da ɖe mɔ nyui ɖe dzi Yosef ke wova ɖe. ɖo aglãdzelawo dome. Yosef ɖe exɔ kpakpla ɖe ke va ɖo dzronyigba dzi. Togbɔ wo fofowo nyi ŋutasẽlawo. Ŋutasẽla fiafiwo atrɔ gbonuwo awu la ɖu asanuwo vɔ ava nɔ gbɔgblɔ be lãkliwoe li. Vɔa ya mewɔ nenema o ɖe eye va ɖo Egipte aɖe ye me nuteƒewɔ kple ma agbenɔnɔ fia ta nene nuwo le vovovoe ma le tsɔtsi me egbea hehenana nyui li. Modzilo li ŋutɔ adodoetɔ vevietɔ ƒe ya me wo agbalẽwo tsɔ va ne mía ne me le ɣle kaka be, Nusɔsrɔ̃ le eme. Nusɔsrɔ̃ le eme ɖeviwo ma xɔ nu ya wòadɔ wo dzi o míawo mekpɔe va yi tsã o ye wo le kpɔ vɔa wotɔe gbadzo vlo wo amenuveve míabiɔ lo amenuveve míabiɔ. Eyo ema nɔ pastor na ku gbɔ ɖe nya me nam mese hã edzɔ dzi nam. Vɔ nu ɖeka me gadzi be dzimedzi be míaƒe susu nava eyi mía dzilawo gbɔ vevie. Nu yi ɖevia ɖe ɖe go le gbɔta aƒeme wòatso. Le subɔsubɔ ƒe akpa dzi le Biblia ƒe nyameɖeɖewo, Biblia ƒe nyawo nu ɖe. Leke miekpɔ be dzilawo woate ŋu awɔ ɖa kple wo viwo le aƒeme le hehenana alo mamla ƒe akpa ya dzi le subɔsubɔ le ŋutilã me le gbɔgbɔme kpa dzi yi ke ne ɖevia do go le aƒeme enu ya te ŋu ava dze le gbɔta le gota le hamea me le hadome woate ŋu anya sese míate ŋu anɔ gblɔm kple vivisese abe ale yi míele Yosef tɔ gblɔm ene. Abe ale míele Timoteo tɔ gblɔm ene aleke dzila ale ame nya dɔdeasia hã ekpɔ dzila ƒe ŋkume le akpa gbogbo tɔ. Ŋutɔŋutɔ. Se ɖa se ame tsitsi dza va ƒo ta vɔ le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia eta ade xexlẽme ade kple adrea ɖe ebe eye nya esia nya siawo megblɔ na wò egbe la natsi dzime na wò ku wo ɖe tome na viwòwo eye nàƒo nu le wo ŋu ne ebɔbɔ nɔ aƒewò me alo nèle emɔ dzi ne emlɔ anyi alo nèfɔ mla wo ɖe wò asinu abe edzesi ene eye bla wo ɖe ŋgonu ŋlɔ wo ɖe wò ʋɔtrutiwo ŋu. Ŋlɔ wo ɖe wò xɔ ƒe ʋɔtrutiwo kple wò agbowo nu. Eya fia be Mawu nya ye koe míate atsɔ amla ɖeviawo tso kaka ƒe me eye mi nye Kristotɔa Mawu nya ye Mawu le gbɔgblɔm be mi ne fiɔ mía viwo enya ne nɔ wo me. Kaka be mi ne tsɔ se dzonu ne miable ɖe alɔtinu, miable ɖe kɔnu, ne gblɔ miaŋlɔe ɖe miame ʋɔtrutiwo ŋuti. Ne mi tsɔ mawunya le fiɔ ɖeviawo, si ɖeke pasɔ gblɔe ne tso kaka gɔmedzedzea, wole gbe dom ɖa le fuma ta, wole mawunya gblɔm, miatɔ mi le culte matinal wɔ, le aseye tso, wodzi ɖevia hã ye kpo kpɔm wole, le aƒea me tsã nene, ne be awɔ ɖeke abe nya ka mawunya gblɔ, leke mawunya gblɔ, neglo neglo ne gbagblẽ, gbatro gbo, xexea gba nyama kaka tsã mía viwo tɔ la to vo vi ɖe kpo. La to vo ɖoa empreinte se ele se ɖeke Dzesi. Ahɛn dzesia ele ŋuti vɔ. Tsi ɖeko lãme nɛ. wowɔ sima kanya kpɔ wozi nu ɖe le me kpa dzesia ti nenema la ti me kpoe kpɔ ɖe ma me tsitsia na tso gɔmedzedze ede me na ŋutɔ evɔ exɔ stampua exɔe le eɖokui me keke tsɔ yi. Tsɔ yi ne nuwo gbava le dzɔdzɔ kaka tsã la ɖo ŋkui be wofiɔm be wogblɔ nam be ta hehe nana kristotɔwoe gbea mi le wɔ alɔgblɔdɔ le mía viwo ŋuti woawoe ma fɔ do ŋkɔ do dzo le aƒe me gatɔ ku fa tsɔ nuɖuti da ɖe akplɔ dzi be ma ne ɖeviawo se kaka nɔ agbe tsa gbe wɔkpa mi yi sukulu lo yitsa doe ma si gba dzo eye zã me ga ni mia gbɔ ava gaɖo mia nyɔnua gbɔna va na le akpata mea ŋutia la gbɔ va kaba eye wo ŋutɔ gbɔgbɔ wa yi zã ga wuieve ɖeviawo da lɔ ke va gbɔ ɖeviawo ɖu nu ya evɔ ye kpoe mla anyi wobe woagblɔ nya ɖewo nɔ ku ɖe ɖeviawo ŋuti abe kpɔ nu si kɔ ne ya ne ta si nya mɔ ɖevi ɖoa wowɔ nu enɔa la gbe nɔ abe nɔ te papa ne gbɔ keŋ papa ma gbɔ nu si kɔ ne dzo alɔ dɔ fɔfɔ ma gbɔ ya fɔ dzo hehe nana ke ya nɔ ɖevi mɔ si o hehe kpadome la kplɛ ne mie kpadome la mlawo si miame vodada lea ye mi nyi kristotɔ vɔ mía viwo ma gbenɔnɔ le vlɔ le glɔ tsɔ wu xexea me tɔ tɔa ye ma akpe ame tsitsia. Osɔfo. Oh, mebe ɖe egbea fine. Mewɔe be nyi ɖeka ya ƒo nuƒo ele ƒo nuƒo le ɖoɖo nyuitɔ nu nyateƒe eye nyateƒe be ne ma xlẽ mɔ ya kpukpuia ye koe ma wò xlẽ ma nye Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ma nyateƒe si ma be kpɔɖeŋu ma ke me na gɔmedzedzea ye koe míagba tsɔ va yi vudo to ne mi vudo toa miakpɔ be ne woɖe vudo vɔ wotsɔna nuŋlɔnu ɖe aŋlɔ le vudoa ŋuti be wowɔ vudo ya le ŋkeke ya dzi le ƒe ya dzi ale enɔna ŋuti lo Woŋlɔ ame ŋkɔ. Woaŋlɔ ame yi ƒe ŋkɔ. Kaka Abraham me game tsã. Ele dzedzegbe alo yɔdokpe dzi wotsɔ gatsi woƒe true ma tsɔ ŋlɔ nu ɖe yɔdokpe ŋutia ye ko nana anyi blema me ne ɖe tɔgbe vi tso ɖewo va yi wokpɔ yɔdokpea ko be oh tɔgbe ya ku didi exɔ ƒe gbogbo ɖo ɖevi ya me ke koe woaŋlɔ ŋɔŋlɔa ɖe ɖeviawo ƒe susu me le ɖevi fɛa me ŋɔŋlɔ kɔkɔea Mawu ƒe nya la nɔ wo me eye ne mi kpɔa fi ke wo be Mawu nya kpukpuiawo nɔnɔa wola wɔe wòanye dzesi tutugba blawo ɖe wo asi ŋu abe dzesi ene chaque jour a traité ɖo la nɔ wo si Biblia kpukpuiwo alo Nouveau Testament anɔ wo si blawo ɖe wo ŋgonu wola wɔ méditation ces versets apprendre par cœur eya ye nye be bla versetwo ɖe wo ŋgonu blawo ɖe wo ŋgonu le ŋdome ŋlɔ wo ɖe wo xɔ ƒe ʋɔtru ŋuti miaƒe xɔmɔnu le toa verset biblique ɖo la nɔ fi ma yi ke nye dzimetɔtrɔ ƒe mɔ ya kpukpui ɖewo la nɔ le to ŋuti awo agbonu le sime garage ŋuti nene ya ne ɖoa kristɔ ɖe aƒe ma kpɔ otokɔlawo woklã wo ɖe fi ma nakpɔ be nu yi ke pasɔ xlẽ fia woƒe kpɔɖeŋu ƒe dzesiwo ye kuma mi na be ne wa Mawu nya ne nɔ gbɔ gbe sia gbe Biblia gblɔ be ne nye be wole aba dzi yi ge hã miagblɔ Mawu ƒe nya ado gbe ɖa papa la ʋu Biblia agblɔ mɔ ya vi ɖe hafi miayi aba dzi efɔfɔ me menya fɔna o ɖe miawo ƒe dzodzo yi dɔ me ta woawo mete fɔna kaba o ta eye ewɔe be gaɖomea wa miate nɔ gbedoɖa vɔ ɖewo menyɔ o ne mi kple srɔ̃ mi le gbedoɖa ɖewo menyɔa miado gbe ɖa ɖe wo ta eye ne wo dzodzogbea miado gbe ɖa ɖe wo ta hafi ayi suku atsɔ mɔ ya kpukpui ɖe de agba me na wo be verset du jour eye wo ka tsi vi ɖe via mama ɖewo me kpɔna eye wo ka tsi vi ɖe CG kple lycée wowɔna verset du jour ŋkeke ɖe sia ɖe ƒe mɔ ya kpukpui ye wonɔ mama ne ɖeviwo be egbe ƒe kpukpuia ne kpɔ mɔnu ɖa kple fan dans la journée wotrɔ me yi bia wo ge lo kple lo wotrɔ me ma bia wo lo woawo nye dzila ɖewo wotsɔ kpena ɖe wo vi ŋuti be woatsi le kple enya la woatsi le nya la me enya la ne to ke le wo me. Akpe ɖe wo ŋuti kafla na amea va gbe Yesu keke tsa amewo va ɖina ɖe ase be yi ɖo ŋku dzi be vi mea leke yi nɔ gblɔna mɔ ya ne yi tɔ gblɔna mɔ ya. Ame tsitsiwo va ɖina ɖe ase ga ɖewo me nene nenye be woge vɔ yewo trɔ va trɔ Nuvevea trɔ kplɔ wo trɔ kplɔ wo gbɔ va gblɔ be ah, yi ɖo ŋku dzi be nene ta si be aleke pastor ɖo ŋku dzi fia nena mama Eunice alo kple tɔwa Leonie aho wofia Timothy tso ɖevi fɛ me nɔa kple mama. Paul trɔ rappel ma be eɖo ŋku dzi leke mamawo woxɔ Yesu wokpla wo ɖoa na lé me ɖe asi nenema sesie ɖe ta ehiã be míabe vidzilawo womaɖe ŋu ɖi ɖe ɖeviawo ƒe hehe ŋuti o ne dze gɔme kaba tso gɔmedzedzea kaba na woakpla wo ɖe Mawu ƒe nya ŋuti. Akpe kpɔɖeŋu aɖe dzie míanɔ eye kpɔɖeŋu ya kplɔ mía yi ɖe toɖoƒonyawo gbɔ. Kpɔɖeŋu ya enye nane yi mede dzesi eye meka ɖe edzi be miawo hã miede dzesi le ɖeviwo ƒe hehenana me. Etso mía dzilawo ƒe agbenɔnɔ aɖewo gbɔ. Biblia me kee wòdze le be wobe ne bometsitsi ta ɖe vi me dzi. Bla ɖe ɖevi aɖe ŋutia ƒe dzi ŋutia ameƒoti fene ɖa. Ne fee ɖa. Ye mi be ne me ƒo ame kpa me dze vɔ ŋgba ɖoe ɖe susu me be yeawui o. Vɔa tsɔ kpe ɖe to ŋuti. Nɛ. Ne me ge ɖe fiɔxɔwo me nya o. Vɔ edziedzi la osɔfo nyewo ne akpɔ koa evitɔ be enu ya ne wɔ ame nyo ŋkɔ ame ƒoti vɛ eye wòbe yeahe to ne ɖevia alo dze to he ne ɖevia vinɔ asi du va xɔ ɖevia le si. Gbawi nuwo lo. Ava le dɔ ne ƒoea lãme ava gblẽ ne wɔyi kple keme eye wòva nyena nyahehe le vitɔ kple vinɔ dome vɔ ɖevia hã le teƒe ma hele ekpɔm ɖe nɔnɔme ya ede dzilawo dzi le hehenana ƒe akpa dzia ɖe wòde ɖevia hã dzia eye gawu ɖe leke miekpɔ ɖo be woate ŋu awɔ ŋuti dɔ leke srɔ̃tɔwo atsu kple asi woate ŋu aƒo le wo nɔnɔewo me ale be ne ɖo ɣeyiɣi ma me la womava nɔ ŋgo kpem le ɖevia ƒe ŋkume o. Eɖe meda akpe ɖe babia ta. Megblɔ nya ɖe fia be etso duta tso gbea dzi. Megblɔ nya ɖe fia be tso gbea dzia kaka va wɔ dɔ ɖe mi Afrikatɔwo ƒe viwo dzi le nuɖuɖu kple nunono mea. Eya tɔgbe koe agava wɔ dɔ tsɔ va fika le hehenana hã me. Nyateƒe nyae míawo enye ya nyemetsi o. Míawo hã tafla míawo tsɛ míemetsi o. Vɔa minya nu ku ɖe ameƒoti ŋuti kpɔ. Woƒo le suku kpɔ. Suku ɖe ke aƒe me. Kaka ya ɖo yia kloe agbɔnɔ kɔ si be adi foyi ɖe ade gode me nene pe adi nuka. Mi blana akpa la. Musu aɖewo alo adi pantalon egbe atakpevia Mi dona ado me si me tɔn nene kpɔ be ɖe ate xɔ atia ƒe vevesese vitsukuia. Kae kpa. Kae kpa. Ame ɖewo va bla akpa ke tsitsa va bi ɖe dzi va ɖena godea le ŋuti kaka kpɔtɔna ɖeka. No dze ɖe ɖe. Hafi ya Aƒe ewuli ɖina. ɖina Aƒe o. ɖina. Hafi wa aƒo gbe me nɔ. Eye wowɔe nenema le kple mi va yi le suku. Vevietɔ tɔnye tɔnye kafla megale gbe o wa. Tɔnye ƒona me. Tɔnye ƒona me ŋutɔ. O tɔnye. Tɔnye ƒona me abuna be ewɔ dɔ kple dzamawo va yi ta. Ye wokpla mi nenema kafla zi adre. Nye me be maƒo nu do ɖe ame ɖeke gbɔ. Míaƒe ministrawo, míaƒe amegãwo, míaƒe dukplɔlawo, míaƒe pasɔgãwo, ame yiwo ko de ŋgɔ le Togo gbea, woxɔ gbe me le suku kpɔ. Woƒo nu ye. Woƒo alɔme na wo, wona wo hehe. Vɔ eya ɖe yi va ƒo ɖo mí Afrikatɔwo. Ekafla mi zu si be be ame yiwo kpɔkplɔ sese nene koa, ne mi mewɔ ɖe yewo ƒe gbe dzi o la, ke mi mewɔ le droit de l'homme dzi o, mi mewɔ ɖe droit d'enfant, droit de nuka, míawo civisme mele mía gbɔ, ŋkume kɔkɔe alo nane mele mía gbɔ hafi ko yewoakpe ɖe mía ŋuti o ta, mi ɖo la wɔ yewo ƒe se dzi ta. Yewo meƒona yewo ƒe viwo lo. Ta mi tsɛ mi ma ƒo míaƒe viwo lo. Ye ke ɖe sukukpo dzi gbea. Sukuxɔ me ne kpɔ fui efui kpe tsitsawo le gbea. Osɔfo. Metɔnɔ. Evinye. Ao. Ye meƒle agbalẽ na. Be wòakɔ srɔ̃ nu le suku. Medi agbalẽ le ƒe akpete me do kpo. Mebia wò be ɖe ele ame ya leke gbɔ, eye woƒe sukuvi ya leke gbɔ. Ena megate le nu srɔ̃m ye mekplɔe yi sukua. Ye míeɖo sukua ye megblɔ na nufiala be wobe ame ya leke gbɔ wobe agbalẽa le, wo ne yɔ amea nam. Wokɔ amea yɔ, amea be wòyi trɔ kɔ agbalẽa nɛ xoxo. Ye mebe ao, megada alakpa le afi ya o. Ne agbalẽa le eƒe akpete me la, Makpɔe. makpɔe. Ne wòyɔ ŋkɔ be gbɔwò ye agbalẽa le koa, di agbalẽa vɛ. Ye wòbe hã be, ɛɛ, míele nya dzi be yewo, ɛɛ, ame ɖeka xɔe nyitsɔ kple. Wokɔ agbalẽ nɔ eva xɔe, ɖe mele asiwò ta eva xɔe alo? Eye eze vɔ koa, trɔ kɔ Trɔe nɛ nutɔe. Fifia eya mele nu srɔ̃m o. Vɔ eme be nya ɖeke meka o. Tsitsa, vinyea ɖe? Medi be miaƒo egbi me ewo pɛ ko nɛ. Tsitsa kpɔm kekekeke be, Se. Monsieur, nous n'infligeons plus de punition corporelle aux enfants. Ŋutɔ kple aƒeme abe Ŋutɔ ɖe kafla ne womeƒo o, wodzɔ o, womla o eye wota mɔ na wo ɖe anɔ afi ne le gbea. Ne meganyi teƒe gã ne le gɔ̃ hã oa, teƒe yi nele ya Ya, teƒe vevi. eka ɖe eme, teƒe vevi wònye. Koa edo dzidzɔ na wò be evi ne dzi awɔ nu gbegblẽ le suku fi yi wòva be yeƒe hehenana ƒe akpa ɖe nayi edzi lea, eye womahe to nɛ oa, mekpɔ ne miegblɔ be ne yeho gbe, wonɛ kplɔ kpe dzi elabe wole to hem nɛ kple tɔtɔewo ɖee ade mía dzia, ta mi me ɖevia ƒo ge o. Ebe o be sedede wònye be yewo megaɖe ɖeviawo ƒo o. Ye meto ne vinye be Ye kɔ mi enyo. lea. Tukaɖa meli o, ate yi nanyi, vɔ fiẽ me nye kple mía do go le aƒeme. Yɔ. Nɔ sesia. Nenema koe vinɔ ɖe gblɔ le gbɔnye le kleme le fi ma. Míado go le aƒeme, suku be nya nene ye wova ɖo aƒeme tsɔ ɖevia ƒo. Ko ɖevia ko bu le aƒeme ko, convocation koe va na vinɔa zi ɖeka. Be ne va xɔ saɖia, be via va gblɔ be yi nɔ, woƒo be yeatsɔ wu ta, yi nɔa ne va lo. Ele aƒeme ne commissaire. Wova klam, Aho. wova klam ye wodzo yi commissariat. Woyia, wole dzi ʋu kakakaka keŋ gbe. Wova ɖe asi ɖe ŋuti ne wova gbɔ va aƒeme. Se tɔgbe Salomo ƒe nya ɖa le Salomo lododo ƒe agbalẽ ta 50, kpukpui 24, Proverbe 13, 24. Ame si vea nu le eƒe ameƒoti gbɔ la léa fu via, ke ame si lɔ̃nɛ la tsona ɖe tohehe ŋu bla. Tsona ɖe ŋu. Biblia ŋutɔ ɖe hɛ. Nu sia nu Woawo wɔme. menya be, woawo tafla tse, woawo menya be ɖe, alo xixeme menya be ɖe, alo lekeleke o. Mi nya be vinɔ ɖo ɖe, alo vitɔ ɖo kafla. Wo ƒona me. Wo kaka kafla. Wo gbɔna ta. Amea no gbekui. Amea no gbekui. Papa ɖe no gbekui kafla alo eno gbekui alo no srabi, eno ahahemu. Ye wòva yi via ƒoƒea, aƒo via le numanyamanya dzi. Ne hlɔtɔ. Ta ye na ye wo sededea va be nɔ, ke ame ƒoƒo ɖeke ŋgba na anyi sɔŋ be ame ɖeke ŋgba va de afɔ, ade afɔku via ŋuti alo agblẽ via ƒe agbe dome. Vɔa mi katã mi mele nenema o. Vɔ ɖevi ɖewo lia ne womekpɔ atikpa o, ama bɔbɔ o. Ɖe le ɖo la kɔ kpo dzi. Ee, ye wòakpɔ tɔa kple nɔa ƒe ŋku dzi be nɔ, leke le via yi xa, ne wolé yia, yi le abi xɔ gbea, ye wòabɔbɔ kpo. Vɔ yi wogbe kema, vɔ ke wogbe kema, awo mede ame dzi o. Ena be gbegblẽ blibo le va xexe me. Ta ne maɖo aɖaŋu koa, togbɔ be sia le be womegaƒo ame vevi o. Esia li be megaƒo ame o la, Salomo be ne ame ɖe le ati he ɖe megbe domea, ne anya be ŋkɔgbe medza va nyo na eviawo o. Ta ame sia ame, Mawu nene nunya wòaɖo aɖaŋu ɖe etɔ ŋuti. Ame sia ame neɖo aɖaŋu ɖe eƒe aƒe ŋuti loo. Mawu nekpe ɖe ame sia ame ŋuti. Vɔ ame sia ame nedze aye loo. Matsɔ kpea ɖe Salomo ta nua lododo tawo. Ɖevi nya nu doa dzidzɔ na fofoa, ke ɖevi tsibome enye nuxaxa na dada. Ne emla ɖevia nyui ɖea ɖe, ye gbe le du ne mia ame evea, fi ma ŋutɔ nya le. Papa be ɖeke, mama tsã be nene pɛpɛpɛ, ye mi xa ɖevia, ela dzɔ kpoe. Eye ne nya nua, edo dzidzɔ ne mia kpata. Vɔ ne ɖevia va tsi bome le nu dome wɔ, o, meka mevie ya, womekpla o, alo ɖewo nyi kplamase, alo womehe o ɖe, o meka, o, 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 evɔ enyi ŋukpe kple vlo do, do ne dzilawo. Ta ele be papa kple dada egbe nenɔ du nɔ woatsɔ akplɔ ɖevia le mɔ nyuitɔa dzi. Vevietɔ mía Kristotɔwo, míŋgbatsɔ xexea me ƒe kpakpla tsɔ kpla mía viwo. Míŋgba ɖe asi mía viwo ne xexea me hã nekpla wo. Vɔa Biblia nyi míame gɔmeɖokpea ta míawɔe le ɖoɖoa nu be mía kple mía srɔ̃wo alo mía kple míaƒe nɔwo megbe nenɔ du le ɖeviawo me kpakpla ŋuti ne wòanyo ne mía ŋutɔ loo. Meda akpe. Gamea tsa dzo ku ɖe. Míaƒe gamea ko vɔna kaba. Avɔ, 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 avɔ. Edzena ya ɖo yi be tanya yiwo le toa mea, ehiãna be míaga aɖo akpa bubuwo ne voa. Míagblɔ be eyi dze eye ame aɖe ase akɔ de dɔwɔwɔ mea, edona goe ya kokoko. Ta dzilawo, ne miebe yewoahe to ne mia viwo ɖe, vevietɔ vinɔwoe wɔna nu ya. Ne vitɔ le via ƒom alo le to hem ne ɖevia, ne le egbe ɖem ɖe ɖevia dzia, enɔa hã nɔ gbe ɖem ɖe eme, atsi tsitre ɖe evitɔa ŋuti. Eye ne ɖevia kpɔe nenema koa, ese yi ne nya ɖe dzɔ ye tɔ be yeawɔ koa, edzo ko dzo yi enɔa kpakpa. Enya be yi nɔ axɔ nya ɖe yi teƒe. Abe ale yi pastor gblɔe enea, ne vitɔ kple vinɔ ƒe gbe le du le nu sia nu me ku ɖe ɖevia ŋuti, yi ɖe tohehe me ŋutɔ gã, ɖevia nya be afi aɖeke mele yi le yi ge o. Ta ezi edzi be wòadzɔ godogodogodogo, wòase nu, ase nufiame ale be agbe me nanyo nɛ. Osɔfo akpe. Akpe. Be míegawɔe hã ŋuti dɔ. Mawu neyra mi. Wòagakpɔtɔ anɔ mia yram be miaƒe susu ɖe ɖo wòanɔ kpekpem ɖe mía ŋuti, míaƒe didiƒenukpɔlawo ŋuti le RTGVA dzi. Aƒetɔ kple aƒenɔwo, Biblia gɔmesese nyuitɔ ele nu wum. Míatsɔ gbe ne Pastor Nakugbe be wòaƒo ta na mi. Míame Mawu kple sitsoƒe mavɔ mi da akpe nɔ ŋdia. Amen. Míawo mi gli koe. Wò gbɔgbɔe ƒona dena dzi. Ɖeviwo me hehe egbea enye dɔ. Vɔ nui koe mídi be woase gɔme le ŋdia to gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amekpɔkplɔ me la, mía dzilawo míawɔ míame dɔdeasi nyuitɔa. Amen. Míafia ɖeviawo Mawu ƒe nya. Míado na gbe ɖa ɖe wo ta eye mía ŋutɔ míanye kpɔɖeŋu nyuitɔ na wo. Ne le alea la, mía viwo me hehe nana le Kristo me anyi nu nyui eye tsɔ la wòanyi viɖe ne mía ŋutɔ kple xexea katã. Kpe ɖe mía ŋuti nave nu eye wòaglãdzedze gbɔgbɔ ɖewo mea, mído gbe ɖa be Mawu naɖe gawo. Amen. Fi yiwo le tsikpa dome ɖaa, eɖewo ŋutɔ tsɔ megba nya tɔ ƒe nɔƒe oa, amenuvevewo nehe wo gbɔ. Eɖewo le aƒea me gake wome susu menyo o la, trɔ susu na wo bena mía viwo nanyi tsɔ ɖu na mí le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Yo ke egbalẽawo gbe ne Yehowa ɖe mɔa, míagado go. Mawu nayra mi. Akpe. Bye bye. Bye. Mawu yra mi. Biblia gɔmesese nyuitɔ. Biblia me dzodzro hena egɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna wònye le edzi yim le RTGVA alo Radio Télévision GVA ƒe didiƒenukpɔmɔa dzi. Ɖe nète ŋu dzroa wò Biblia mea? Eye nu si xlẽm nèle ɖe, ɖe nèle egɔme sem nyuiea? Ne ehiã be yeali ke le Biblia sɔsrɔ̃ me eye yeanya nu ku ɖe mawunya ƒe gɔmesese ŋuti, vevietɔ hena wò kelili le xɔse me kple subɔsubɔ mea, ekem wɔ ɖe sia ɖe nàkpɔ gome le ɣeyiɣi tɔxɛ sia si dzi woda ŋkɔ ɖo be Biblia gɔmesese nyuitɔ la me. Mawu ƒe amesiamina siwo ɖu tu na Biblia eye wose egɔme nyuie wosrɔ̃ nu ku ɖe ŋuti, woafia nu mi le eme eye woaɖo miaƒe biabiawo ŋuti. Biblia gɔmesese nyuitɔ enye wɔna si mada wò ƒu gbeɖe o le RTGVA ƒe didiƒenukpɔmɔa dzi. Miaƒe subɔla Asigli Josaphat ye anɔ amekpekpewo xɔm na mi le Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me. Mawu nayra wò nugɔmesese.